Nii, ja ma mõtlen, kuidas me seda teeme, nii et ma ilusti märkaks teid ka, et okei. Nii, see on ühest filmist, eks ole, ja tuleb öelda fraas, mida see olen, või noh, tema suurem sõber ütles filmis. Põhimõtteliselt rohkem, see on hästi kuulus fraas. Ja käsi ülesse kohe, kes teab. Palju õnne. Sa võid kohe. Kohe ei tea, kus kohas sa selle ülesse. Oled kaardin, sa kaleksa näinud. Aimasin, et see asi tuleb. No nii. Okei. Nii. Järgmine asi. Tegelikult on suksed... suhteliselt olnused Minecrafti pillid, nad lihtsalt on lava peal olnud, kui see muud ole. Aga need on tegelikult üsna stiilsed. Kas sa tead, sa üle ei pangs? Nagu täitsa vanduvad nagu enne. Nii, okei. Okay. Minecraft, lihtsalt küll. Nii, kes... Oota, ma otsin kohe hea küsimus üles teile. Ma pean ainult googeldama selle. Kes on Minecraft? No, jah. Kuupäev, millal Minecraft välja lasti? No mis asja? Sa oled kes selle kuupäev? Täpne kuupäev. Ei. 2009. Mida? 21. oktoobri 2010. Ei. 2009. Öelge aasta. 2009. Aasta on olemas nii, mis kuu? November. Kuu on olemas, mis päev? 21, 12, 22, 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 22
Ei, aga liiselt. Oota. 12. Palju on? Keegi üldiselt läheb. Nänni siin. Mul on tegelikult siin... Okei. Okay. Mäng, millele ma ametlik treilereid tegin. Okei, ma tegin Karma, kelle on reincarnation ja treilereid on ju. Kes on see põhiauto juht? Mis ta nimi on? Max. Mist ta teine nimi? Max Mäes! Jaa. Jaga eda, jaga välja. Okei, sa ütlesid Max on kõige esimene. Nii, okei. Aga mis on naise nimi? Kura küll! Ma pak onna, no! No? Julien. Kõik kuugelduvad või? Üks mentsid. Või siis, et keegi teab. Ta on inglis keeles sõna... Die Anna. Oh my pida! Die Anna, jää! Nii, okei. Kas me esitame veel Karma küsimuse või? Ei. Nii, okei, tegelikult võiks... Okei, okay, vestidame keegi lihtsama küsimuse. Nii on raske, sest kõik ütlevad see, siis ma mingin kogu võt, kes tegelikult oli esimene. Aga okei, okay. TTA viie küsimus tegelikult.
Kahjuks GTA 5 nänni mul ei ole nii, et... Aga GTA 5 küsimus, et kes oli üks peategelastest, eks ole? Trevor! Küsimus, kui käsib tõle! Aga tal, noh, ta on peast hästi hull. Trevor! Okei, okei, nii, mul on... Mul on veel tegelikult see. Kes see oli? Kaks magetit, ma viskan siit ühe. Kuule, ei lükka väikest välja. See ei jää just. Ma ei tea, et ma lihtsalt niimoodi. Jaa. Või tõesti käed üles, ma tulud. Okei, ma teen nii. Just on lühimalt. Jagada. See on väga tegelikult... Ärge neid sõrasi lugege väga. Väga rupu. Viska kaugele. Nii, ja järgmine ma viska käsele lihtsalt. Siia pool, enne viska sinna. Ei viska, noh. Viska meelju! Nii, okei. Kamera! Ei ole, see sinna. Mul ei ole meil. Ma tahaks teile jagada, palju nende. Ma arvan, ära. No võite, mis sinna? Rahapõik. See sama asja. Kõik. Ei ole. See on see kordi väiks või mest või rolo. See on see. Siin on Karl-Erik Rai. Ka siin on Karl-Erik Rai! Jälle tuli küsimus. Me oleme nii palju rahvas, et ära. Lähme. Nii, okei. Siin on üks kaardi mäng. Tegelikult ma ei tea, kas seda saab mängida. Kas on kaardid sees? Nii, käsi üles, kes tahab võtta esimesena arvata ära. Te keegi ei arva ära seda, aga selle mängu nimi on tänaselt läbi käinud. Arvaga jälle. Käsi üles. Ma ei tea, mis point. Ei. Kartsakin. Kes see? Hardstone. Ei. Kartsakin. No. No. Ei. Karma keda on nii kaardipakki? See on väga, väga sükkene... Seda ei ole kuskil müügil, nii et... Mine projekti auto siin. Uus Karma keda tuleb võib olla välja. Karma keda on 4 võib olla. Andril 4 võib olla, ma ei tea, ma ei oska, ma ei juhu midagi rääkida. Aga see praegune versioon on väga pugine, palkine sükkene, eks ole.